Dhan Parbo chojor cholang asarpimar atum aphan dihin akerap piji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Pai Arani alamthe kachecha. KSA Inglongpho pen Aru hini arni tomon arve kethe pen hemrit kanahok ahemtun aphan kerap kepajir. Longka alongsi kelang kechokche ajok oso apran kedam pu akoi keklang. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Aru 13 arni Diphu rongsopi Langkeso kulat lapen Han Parbo chojor cholang asarpimar atum aphan chetongdamsi kesung keboi alam kahumri dam. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Aru 13 adap Diphu rongsopi haithi along palesi jongjung amonit ason Langkeso jundam lapen Han Parbo chojor cholang asarpimar aphan Pai Arani apharman CEM Tuliram Ronghang ahin pen dihin akerap piji puta ningje. KSA Inglongpho pen Aru 13 arni tomon arve kethe kepho ahemtun aphan jopadap kenangji ason amung pajirdam pusi KAT News along birta nangle. Aru hini arni Bokajan constituency angkang Borjan along tomon kethe kevang ajoine hemrit kave kanahok ahemtun aphan KSA Inglongpho pen sang phurui athe jangthu ingti ahui kerap pajirdam. Borjan constituency angkang tomon kethe kephodun kadokave don 24 pusi KSA pen pherangke aphan than pachini. Rong asor aphan kerap pajir amei along KSA ameiphu Bijoy Bey, Bokajan Dillai, Sangtilangso KSA aro amei atum ta chetongdun renti. Kopipi si kepho ma, komat ma si kepho ma hala list abang nangtum mesen klardak pen laso list abang kuri nangpo. Lasi laso list kuri si itum local MAC pen chenglok, la Karbi Anglong Autonomous Council pen tame itum alang compensation mate la itum nangparapji, kenahok ahormu nangparapji aphan itum Bokajan Regional Committee KSA aphan, lasi council aphan isi request mate appeal letter semar pen laso keparap aphan si nelitum KSA tame bor-ipo la. Karbi Anglong Autonomous Council angkang mate West Karbi Anglong Duar Amla constituency pen chikoinot Nagaon district pen Hatieghat arong along tovar kengkeng kejun alang alang pong kipi pen Nagaon district asor Karbi Anglong alongle kacheraiji aphan angkrak kiri asonsi theklong. Karbi Anglong alongle Nagaland Meghalaya det le nangkepet chot kali. Nonke Nagaon district pen ta Karbi Anglong alongle kacheraiji aphan kengkam chejor pangcheng pontanglo. Non malom Boksong pen Rajagaon kacheleng atovar Hatieghat arong malom kejun alang apai tovar suding kipi asai klembomlo. Duar Amla constituency MAC Probot Chandra Taro ta laso alam aphuthak chinine pusi pherangke aphan than pachini. Baithalangso pen Jason Enghi nangkelo abirta. Non malomso apor aphan dira paman birta mungton panik sina. Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, tattoo inject, jam pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Resto Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dhina Mopi puthot birta along vangthulo. Lanka along kedo inut pharmacist si kelang kechokche ajok ningkan 1 ra chiklo jon throk pinso oso apran damjoi pusi KAT News along birta nangpale. Aru 13 Bhomkuru arni Lanka ward number 6 along inut pharmacist si kelang akele kechokche ajok ningkan 1 ra chiklo jon throk pinso oso apran damjoilo. Oso api apo atum pen lamthe kelong ateng ke pharmacist akulat ahemphu mate pharmacist abang oso aphu keso kelangji aphan chethanlet lesi ningkan 1 ra chiklo jon throk a-oso Debojit Das aphan ingprim mate biji si pilo. Ingprim kipi malomso aphi ke oso abang apran damjoilo. Pharmacist Khokan Mojumdar oso aphan si kelang kechokche pu oso api apo atum akoi pisi Lanka thana along lamhoi alo piponlo. Hamren Town Baptist Church along aningkanvang asonthotsi Aru niphai 13 arni ta pei arni katalondun. Hemphu aphan man kipithek arloso ke kero athenglo pu athepi ensi pei arni katalon arni pei aphan kachinghon man kachipi nangji lapen pei atum methang arpu kachini nangji alamthe chethanpon. Analo porphai 1 ra chitim apor pen Pastor Kuala Khente pen mei chepahemphu ponsi athepi alam Pro Pastor Abu Kro pen ingsir ingchap ponsi kachetongdun arat atum aphan arnam alam thanpon. Anparta riso ejang atum pen pei do-an atum aphan manpeng pen karcho asai padopon pensi pei atum aphan aning pangsampon. Adap birta abang ke la-an si kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.